хебра, непатикетит, блядь, лимона лаймею нахуй, лимона лаймею нахуй, жрек, лимона лаймею, блядь. Ты ка, далюка, поляйдо из психушкес? Далюка, поляйдо из психушкес, вакар шеен норея тейт, бет аж, блядь, мегою. Ты тип не сигавал, короче. Tai va tokis va prikolas, ką čia dalim papasakot. Tai va, karočia, sėdėsiu, kavą gersiu, išsimėgau, blėt, cizų nusipirkau, nach. Ir dabar galėsiu ramiai kimarinti iki vakaro. Jį, bai.